Ridha Allah neugantung di ateueh ridha dua ibu bapak. Le ayat, yang pertama neupeurintah untuk beribadat kepada Allah. Sesudah diperintahkan beribadat kepada Allah, langsung diperintahkan kita untuk berbakti kepada dua ibu bapak. Watée doa mak geutanyoe ka gét keu geutanyoe, nyan semua akan terjadi. Geutanyoe uroe nyoe meuseuti bang tapeugét usaha, seumpit bacut usaha geutanyoe. Hana gét lancar usaha, na mak woe bak mak. Meuseudeukah keu mak. Ya. Com jaroe mak, balek-balek jaroe mak, com. Peugah bak mak, "Mak, neumeudoa mak, usaha lôn beulancar." Nyan insya Allah usaha geutanyoe lancar. Bék laan tapeugah geubeuet jaroe lé mak. Seunang até mantong nyan ka saban lagée geubeuet jaroe. Weueh até juga saban lagée geubeuet jaroe. Seunang até ureuëng chik nyan saban lagée geubeuet jaroe geumeudoa gét keu geutanyoe. Weueh até ureuëng chik saban lagée geubeuet jaroe geumeudoa hana gét keu geutanyoe. Hana payah geukheun dari, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi, ya Allah, beuseuhat aneuëk lôn, beumudah raseuki aneuëk lôn, beujroh aneuëk lôn." Hana payah neukheun nyan lé ureuëng chik. Deungon seumata-mata até geuhnyan seunang bak makna geukheun doa tadi. Meunan cit teubalek jih. Watée até ureuëng chik geutanyoe weueh, nyan saban lagée geukheun, "Ya Allah, pakon meunan aneuëk lôn. Ceulaka that aneuëk lôn, ya Allah, sakét até lôn." Nyan saban lagée geubeuet jaroe geumeudoa meunan. Banyak sejarah-sejarah yang sudah terjadi.